Among Fatima, adda epektibo nga napartuat ni ninang mo no kasanunak nga pagawidin anasapa. Aramidem datoy. Idi, no suwangpat na kalauna alas 2 ti parbangon. Tata sa anen kasapulak ti agawid di balay, iti alas 12, wano alas 11. Ngamin adda impaskil na jarwangan iti kwartomi. Amo itimpan na, loving starts at 12 o'clock with or without you. So nga kasapulak ti agawid tabakad ta sa bali nga kalabing-labing ni ninang mo. Aramidin data Fatima, kitaam ni Rene agawid anak kasapsapa. Fatima, sapay kumata sursurwan nyo iti ag praktikal. Agurnong kayo, agtipid kayo. Jak amo no apay nga nakaadawan da iti sarita dagiti sa bali nga tribo nga ibagada basta Ilocano, kuripot. Saan nga dakes tagbalin nga kuripot ngamen? No parayuboy ka nga gastos iti kwartam, tainto no sikat agrigat. Dagita in librem, inda kakadi ang matulungan. Kastamat ti sobrang nga barkada. Kita iti barkada, nakaragragsak da, gininumanda, agpupulutan da, into no nadda na disgrasya kadakwada, wano nagrigat kadakwada, saan dapat nagtitinulong? Nagtitinulong mo't lang, ti ultimo nagtitinulong, agkakapamilya. Iso nga sakbay ka kumanga makipulutan, makininuman, Rene, panunutom, agdakati, ipalamot mo ti pamilya. Malagip kung naisakbay na